Da pa pa, dun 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 da pa pa, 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 dun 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 da pa pa. Me ansambel on asutatud 3 aastat tagasi ja kui me kooliansambli tippüritus on Jõgeva ansamblite konkurss ja kui me siis esimest aastat sinna konkursile läksime uute tegijatena, siis kui me pärast punktiskoori vaatasime, siis me olime üldkokkuvõttes teisel kohal, ehk siis jäime Grand Prix napilt ilma. Ja kui me nüüd siis 3. aastat läksime, siis oli tegelikult päris raske minna, kuna 2 aastat on nagu väga pingutatud ja selles mõttes võib kindlasti öelda, et see on omamoodi tippsaavutus ja nüüd võib nagu rahuliku südamega poisid laiali saata. Miks laiali saata? Peab vist mandri peale ära minema, nagu saarlased räägivad. Kas peab? No, ma võimalus ka muidugi Saaremaale taset pida, kui tahad näiteks ametikooli või rakenduskõrgharidust, aga mandri peale saab siis sellist, mida näiteks Saaremaale ei pakuta, kui tahab muusikri taset pimmine näiteks. Kes otsustab, Kusti? Mida laulda ja kuidas laulda? Sellist kaasaegset meesvokaali postekoori dirigent ju ei õpeta. No, võib-olla stiili. Ja stiili mõttes küll. Vokaal võib-olla see tuleb jah postekoorist, et oskad seda laulda ja väljendada. Aga just need laulude valik. Kõik poisid otsivad mingi laulu, mis oleks hea. Asevad üksteise mobiilide pealt või kuskilt MP3-de pealt ja noh, see on pärine lugu, mõtleme, et selle võiks ära teha, siis kanname Veiko olete. Siis Veiko teeb kodus sellise suure töö ära, võtab loo maha, paneb kirja, hakkab seadet mõtlema. Ja siis nende annad sünnivadki ja siis proovis mõtlema, et see koht ei sobi, et eriti nagu originaalis oli, teeme siis natuke mingi teissuguse harmoonia näiteks või midagi, et oleks kergem üle minna järgmise lõigu peale. Ja kuidagi proovikäikus ja ikka enda initsiatiivil ja niimoodi laulud sünnivad. Mis materjalist nad tehtud on? No mina olen selle ansambli teinud poistekoori materjalist ja kuna mina neid väiksest peal olen õpetanud ja kasvatanud nii laulma kui muud moodi olema, siis oleme oma vahel väga head sõbrad ja et me siin need viimased 3 aastat oleme saanud ka poistekoori kõrval ansambliga laulda ja oleme edukad olnud, siis ma võtangi seda kui ühte suurt saavutust, mille ma olen saanud tänu poistekoorile. Täna vast on igatahes, ma arvan, paljud poisid pääsenud. No seda küll jah, et aega on selline asi, et tuleb koolis koju, istud võib-olla pooltunnikas kodus, läheb proovi, tuleb tagasi, et järgmisse proovi. Nendale nädalad mõõduvad, proovide tähel. Eks eesmärk ole ikka see õige Eesti mees üles kasvatada ja õige Eesti mees
on kindlasti tubli ja aateline ja tark ja ka musikaalne, nii et kogu see poistekoor, noh, paljud lapsevanemad on öelnud, et ma olen neile ka paljudele poistele isa eest, et minu sõna on väga autoriteetne. Ma ei ole seda ise küll koori eest kunagi nagu tajunud, aga see on lastevanemate kaudu tulnud ja juu see siis nii on. Sest tänapäeval ju pered on sageli sellised ilma isadeta ja mida kõike veel keerulised olukorrad. Ja see poistekoor on nagu selline teatav stabiilne asi, kindlas keskkonnas, kindel dirigent, kindel seltskond, oma rütm, omad esinemised, kõik on nagu paigas, kõik on väga turvaline ja kui see nagu istub ja sellega ollakse harjunud, siis see on arvatavasti ikkagi üks osa nende poiste elust ja kasvatusest. Ja no ma olen sügavalt veendunud, et need poisid, kes on ikka 10 või enam aastat poistekooris käinud ja laulnud, et need on täiesti erilise suhtumisega poisid. Aga suur tänu sulle suure töö eest, miks maha? Aitäh. Ja palju õnne veel kord selle võidu puhul. Aitäh.